Midabdabin karya pujawali ngusaba kedasa Isaka 1940, panyiuan krama Bali ngaturang ngayah ring Pura Ulun Danu Batur. Pamargin ngayah kakawitin ring tanggal 14 Maret warsa 2018, malarapan antuk nancep rompok. Pidabdab karya pujawali ngusaba kedasa ring Pura Ulun Danu Batur kakawitin ring rahina Buda Pon Watugunung, tanggal 14 Maret warsa 2018, malarapan antuk nancep rompok. Dudonan karya kalanturang ring rahina Redite Wage Landep malarapan antuk nancep sunari, mpengalang, ngingsah, negtegang, nyuci, nunas tirta, saha ngeker dewasa. Manut Pangemong Pura Ulun Danu Batur, Dane Jero Gede Duuran, ngawit pamargin nancep rompokan krama pangempon antuk dreda bakti ngayah makarya piranti upacara. Para pangayah wantah krama pangempon, minakadi Desa Pakraman Batur saha krama saking Kabupaten Bangli, Gianyar, Buleleng, rumasuk krama Subak, sekaa truna, sisia SD, SMP, wiadin SMA ring Bangli. Jero Gede Duuran nuekang pidabdab karya nyarengang angga yowana wiadin sisia, mangda ipun taler madue rasa nuenang pura. Samian krama Hindu taler kaaptiang prasida ngaturang ngayah, mawinan karya pujawali ngusaba kedasa sida mamargi antar labda karya. Titiang makanya melibatkan untuk generasi muda, mangda rasa bertanggung jawab dan rasa memiliki, ikut sareng-sareng untuk ngayah, untuk melestarikan pamargi ayah-ayahipun kapungkur wekas. Titiang himbau ngiring sareng-sareng ngaturang ngayah. Napi berupa penegap bakti, nggih, sarana upakara, napi luiripun penegap karya punika, indik walungan, napi wénten arsa, ngiring titiang nunas ring galah sané becik puniki, sida pinegap piranti-piranti sarana upacara punika, wénten manah pikayun pacang maturan durus rauh ring. Pangemong Pura Ulun Danu Batur, Dane Jero Gede Alitan maosang, samian piranti sané kabuatang ring pamargin karya wantah mawit saking subak miwah punia krama. Puran jagat, panyusungan jagat, umat sané madué titiang sareng dané ring Batur, kémaon sebatas ngilingang, juru sapu, juru sambat. Jadi, napi pasakéan persiapan, termasuk perlengkapan, minakadi pisang, don, ambu, ron, busung, selepan, ayam. Ayam. Nggih. Ini sami saking aturan, saking soang-soang désa, duéné saking Kecamatan Kintamani, Kabupaten Bangli, Gianyar, Buleleng. Badung, Buleleng, harus yang libatkan semuanya itu. Termasuk nantinya juga persiapan sarat, jatah bingin, tegteg, bagia, pala bungkah, pala gantung, tiang itu libatkan seluruh Bali. Samian sagilik saguluk ngaturang ayah midabdabin piranti upacara, inggian makarya tegteg agung, pénjor, panyegjeg, bagia pula kerti, dangsil tungguh, wiadin sané siosan. Pucak karya kamargiang ring rahina Caniscara Kliwon Landep, purnama kedasa, saha kasineb ring rahina Sukra Pon Kulantir tanggal 13 April warsa 2018. Indrawan, Bali TV.